Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, hem isteerim sölemää, ani musaafirimiz şansora studiyamızda. Önemni bir temamız büün dä açıklanacek studiyamızda. Onuştan, saygılı dostlar, teklif ederim hepsinizi bizimnän birliktä büün dä kalasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, büün studiyamızda musaafir, istoriya uurunda uzman, hem isteerim sölemää, ani olmalı işittiniz, gördünüz hem bilersiniz, ani 2024-üncü, 2025-inci üürenmäk yılında 12-nci klasların üürenicilerinä deyni eni üürenmäk kiyadı istoriya disţiplinasında çıktı. Bir yılın süresindä uşaklar şansora üürendilär bu kiyada görä, hem isteerim sölemää, ani üürenmenin süresindä, açan başladılar üüredicilär bakmaa kiyada, açan üürenicilär başladılar temaları aktarmaa, belli oldu kimi soruşlar, angılarınnan büün bilim cümnesi, istoriklär, bilim adamnarı kayıl diil. Var çok soruşlar bu kiyada, hem bu soruşları kaldırdılar Moldova devletinin üüretmäk ministerliin uurunda da. Elbetki, Gagauziya da açıkladı kendi bakışını bu kiyada, ama büün, saygılı dostlar, biz isteeriz taa bir kerä bakalım hem kaldıralım bu soruşu, üürenelim üüredicilerdän, metodistlerdän, nesoy soruşlar var hem ne var nicä büün yapmaa, ani bu soruşları kapamaa ya da düzeltmää ya da bir tarafa brakmaa. Büün musaafir olarak studiyamızda bulunêr Kongaz küüyü Suleyman Demirel adına Moldova Türk liţeyin müdürü hem üürenmäk bakannıın kurikulum gözletmesi merkezin baş metodisti Sofiya Panaitova. Sofiya İliniçna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. İsteerim sölemää, ani geçti sıra biz buluştuk sizinnän bu studiyada Hederlez ayında. Açan liţeyin yortusu vardı, sevineriz, ani büün dä siz bizimnän birliktäysiniz. Hem o başarılar için, angılarını biz annattık Hederlez ayında, isteerim, ani büün dä biz taa bir kerä söleyelim, bakalavr için dä elbetki lafedecez büün, ama isteeriz başlayalım programayı bundan. Siz kurikulum gözletmesi merkezin baş metodistiysiniz hem kendiniz istoriya predmetini götürersiniz. Sizin bakışınıza görä, neçin bu üürenmäk kiyadının dolayında bu kadar çok soruş hem laf peydalandı? Hazırlanarkana bu kiyat, üüredicilerdän, bilim adamnarından nasaat soruldu mu, osa da nesoy oldu ölä, ani bu kadar çok soruş var bu kiyatta? Bu kiyadı başarınca biz görmedik o kiyadı. Olmadı onun büük açıklaması, ani herbir üüretmän görsün, sölesin taa o başarılmadan, sölesin kendi lafını, temalar için, konular için, angılar onda açıklandılar. O işi biz gördük onu, daje taa sora, ne kadar kablettilär rumun dilindä okula, angılarında üürenerlär uşaklar rumun dilindä. Biz kablettik onu yılın çeketmesindän sora. Ne söleyim? Bu tarihin, istoriya, tarih türkçä, istoriyanın ölä bir disţiplina, angısı pek yakın politikaa. Da herbir, ne kadar bän te tutêrım aklımda, bän uje 30 yıldan zeedä üürediciyim, tarih üüredici, istoriya okuyêrım. Bän isteerim sölemää, ne kadar vardı herbir kiyada, herbir uçebnik, ne oldu, neylän biz şindiyä dek işledik. İsteerim sölemää, hepsinä vardı pretenziya, hepsinä vardı soruşlar. Zerä yok, ölä ideal zor bulmaa. Ne sölemää bu uçebnik için? Biz ona pek sevindik. Söleyim dooru, ani pek sevindim bän dä, üüretmennär dä. Zerä onadık bizdä vardı, nicä kurikulum çeketti, внедряться olmaa, vardı üç-dört uçebnik, üç-dört kiyat, angılarında biz üüredärdik çocukları. Çok vakıt hem çok ii bir, çok fakt vardı. Vardı Nazaryan uçebnii. O sora onu devlet uurunda kesin-kes, da, запретили. Zap ettilär. Zap ettilär. Da onu, по-моему, 2009-cu yılda bu iş oldu. Ondan sora biz çok yıl genä bulamardık neredä. Sora oldu taa bir uçebnik, no ona biz demärdik hiç, даже uçebnik tä. Zerä orada 100 sayfa vardı mı, yoktu mu, bir küçücük format, ne bir karta, sölemää, ani onu var nicä kullanmaa uçebnik erinä yoktu. O beter, açan biz gördük bu uçebnii, bän ona sevindim. Zerä bakınca öbür uçebniklerä, bu çok iiydi. Kartalar, ii kartalar, yazılı gözäl, diil схематичный. Çocuu var nicä üüredäsin da gösteräsin, neredä naşey bulunêr da o görer, diil nicä var kartalarda, angısında hiç annamaycan, neresi naşey. Burada diil, burada hepsicii belli hem annaşılı. Annaşılı, gözäl. Var çocuklarda fotografiya, portretlär tarih деятелей. Tarihçilerin da, anılmış, anılmış adamnarın, da, portretleri. Anılmış adamnarın, onnarın var işleri, var terminnarın açıklamaları. Açan bakêrsın uçebnii, o çok ii, в этом, o iş, söleerim, ani herbir taraftan o соответствует критериям. No bu uçebniin dä var başka tarafı. Da, iisik erleri. Angı tarafta, angı iisik erlerini buldular hem üüretmennär, hem üürenicilär. Bän söleerim, ani bu aralık tarih üüretmeni, учителя истории, ona, var bir laf по-русски «между молотом и наковальней». Ona bulunêrlar taman ölä bir erdä, ani bu taraftan anilär hem dä insannık, buradan bu taraftan da bakannık hem dä экзаменационный programmalar, angılarına biz lääzım çocukları hazırlayalım, zerä çocuklar da üürenerlär umutlan, ani onnar kabledeceklär büük başarılar. Da o iş, o beterä biz açan gireriz da annadêrız çocuklara, ne oldu ileriki vakıtta, nicä bu iş geçti. Именно 12-nci sınıfın materialında, o новейшая история, o taman o bir material, angısını tutêr aklında anilär, çocukların malileri, dedeleri, da ona orada da, ayledä dä lafederlär, konuşêrlar bu konuları, da ona bir bilerlär buradan, bir ona görerlär, da o işi çok kerä kalêr, kalkêr soruşlar, da o soruşlara cuvap lääzım versin üüretmän. Neçin bölä olêr, neçin bunu bölä yazılı, bizä bölä söleerlär. Da o, te bu problem, o olêr hem önemli problem, açan üüretmän çekeder temayı açıklamaa. Temayı açıklamaa, götürmää kendi derslerini. O beterä dä kalktı hepsi bu sorular üüretmennerin arasında, ani onnar kalêrlar ortalıkta. Ortalıkta. Da, dooru sölediniz, ortalıkta kalêrlar. Da o iş, o üüretmennär bu problemleri açıkladılar. Biz toplanêrız aramızda, o insannar hepsi üürenik, onnar başardılar, onnar bilerlär bu специальности досконально, da bilerlär, ne yazardı 10 yıl geeri Nazaryanın uçebniindä, zerä onnar götürdülär o uçebniyä görä kendi derslerini. Şindi burada da göreriz, наоборот. Çok mu soruş var bölä, ani karşı-karşı fikirlär olsunnar, istoriya faktları olsunnar? Çok mu var bölä? Onnar, bölä o soruşlar var. İsteerim sölemää, ani o soruşlar Var diil sade tarihin derslerindä. O soruşlar var bizim insannıkta da. Çekeder bir seçilmelär, выборы. O hepsicii ona çıkêrlar üzä, o soruşlar. Zerä bizim bu küçücük Moldova, onun tarihindä var çok periodlar, var rumun periodu, var sovetlerin periodu, var, nu, независимость, baamsızlık periodu. Da o herbir periodta peydalanardı ölä bir soruşlar, ani pay edärdilär bizim обществоyı, cümle, iki paya. O açıklayasın, 1856-cı yılda vardı onnar. 1918-ci yılda vardı onnar. Da onnar köklerini alêrlar o yandan. Onu diil, ani biz koyalım o problemi, çekettirelim ili çekettirsin. Şindi onnar çekilerlär taa o zamannardan. Sofya İliniçna, bän isteerim bir soruş sormaa, bir önemli, bizim bakışımıza görä. Çünkü sölediniz, ani bizä deyni en önemli o, ani hazırlamaa uşakları, çünkü onnar 12 yıl, yılın süresindä umutlanêrlar üüsek notalara da hem bilgilerä dä. Bölä durumda uşakların umutları kesilmeer mi? Uşaklar nesoy buna bakêrlar? Uşaklar annêêrlar mı, ani diil sade üüredicilär ortalıkta, ama uşaklar da ortalıkta kalêrlar? Çünkü var ölä soruşlar, angılarında lääzım pek incä hem pek dikat olmaa. O soruşun açıklamasından çekiler uşaan notası da. O dooru. Bän isteerim sölemää, ani nesoy da olmasa zorluklar bizim üüretmennerin, tarih üüretmennerin, istoriya üüretmennerin önündä, onnar çok ii çocukları hazırlêêrlar. Çok ii. Tarih, istoriyanın notları, ortalama notları bizim Gagauziyada yıl-yıldan çüt taa üüsek, ne kadar ortalama. Bu yıl bän te isteerim sölemää, ani genä çok ii verdilär çocuklar. Bizdä, siz bilersiniz, ani oldu büük bir мероприятие, açan baaşladılar gramota, premiya üüretmennerä. Çok saa olsun bizim bakannık, Halk Topluşu, ona vererlär türlü motivaţiya bizim üüretmennerä. 45 üüretmän, angılarını ayırdılar, bu seçtilär hepsinin arasından sekiz üüretmän, tarih üüretmeni. Ne söleyim, o pek, bän dört yıl sıralıkça, üç yıl sıralıkça orada kablederim bu premiya. İlk yılın iki kişiydik, üçüncü yıl üç kişiydik, bu yıl sekiz tarihtän. Hem dä bän isteerim sölemää, ani te o liţeylär, angılar büük, Guboglu liţeyi, Gaydarcı liţeyi, Karaçiban liţeyi, Suleyman Demirel liţeyi, Orizont, Tretyakova liţeyi, Luçaforul, Zanet liţeyi, hepsi o liţeylär, ani крупные, büük, büük, da. Onu kableder diil herbir üüretmän, ama her yarısından zeedä çocuk verdiysä o ekzameni, hem onnarın da arasından yarısından zeedesi kablettiysä 8, 9, 10. Уже bu gösterer, ani bizim aslında taa çoyu çocukların kablettilär üüsek notları tarihtä. Ne için? Neçin biz üüretmennärlän yapêrız seminar, praktikum, trening. Ani biz bakalım, nesoy, ani herbir kontrol işindä, herbir zaçotta biz kendi kriteriyalarımızı уже uuraştıralım ekzamen kriteriyalarına. Da o beter, ani biz bilelim, ne kadar puan burada, çocuk da lääzım bilsin, burada ne kadar, burada ne kadar balına kabledeceklär. Da ona görä biz, bän görerim, ani te уже, nu, te dördüncü yıl bencä burada курировать ederim, gözlederim. Bän görerim, ani общий уровень kalkêr. Da O işi söleyim, ani çocuklar çalışêrlar, çocukları biz çalıştırêrız. Orada diil salt konu важно. Ama çok önemli, nesoy çocuk kompetenţiyalarını açıklayacek. Da. Her o onnarı bilärseydi, argumentini, sırasını, o bilärseydi, nesoy koymaa причинно-следственное, bilmeerim, sebep hem çıkış baalantılarını yapmaa. Baalantılarını yapmaa. O onnarı her bilärseydi, her o bilärseydi tarihin datalarını, sobıtiyalarını, önemli angılar var. O onnarı lääzım bilsin. Zerä biz çok kerä var nicä söleyelim, ani o çocuk, onu kestilär notunu, zerä o мнение не то высказал. Ama bän isteerim sölemää, biz Moldovanın üüretmennerinä çok ii annaşêrız. Açan kontrol ederiz bakalavrayı. Bir içerdä yaşêêrız, neysä, hep bir soruşturêrız biri-birimizä, nicä, naşı. Onnar birazcık zorca rusça bilerlär, biz moldovancadan, ama annaşêrız. Da ne söleer bana, biz госпожа Radikaylan bilärdik, de bizä vererlär onnara az pek üüretmän, çaarêrlar, Gagauziyadan iki üüretmän bakalavra çaarêrlar. Hepsimiz biz dokuz kişiydik, kim rusça, 3000 работа testa. O çok az. O işi vererlär çok kerä bizim Moldovan taraftan üüretmennerä. Da госпожа Radika söleer, ani bizim üüretmennär söleerlär, ani rusça работалêrlar çok ii çocuklar, bilerlär kendi, açıklêêrlar kendi fikirlerini. Fikirlerini, baalantıları yapêrlar gözäl, argument, то есть в целом biz var nicä söleyelim, ani üüretmennär çocukları üürederlär gözäl yazmaa, gözäl koymaa, kurmaa kendi cuvaplarını. Cuvaplarını hem fikirlerini açıklamaa. O bitirä bän bu iştän. Ama dooru, ani var konular, angılarında çocuklar, onnara zor kendi gındularını yazmaa, zerä o gındu ona var nicä kabledilmesin, kim kontrol edecek kişi. Bölä momentlär bu kiyatta da var mı? Var. Var ölä momentlär, nicä söleyim. Bän demeyecäm, ani bu kiyatta var diil dooru fakt. Bän bulmadım ölä. Ani именно fakt. Ama interpretaţiya, nesoy o fakt veriler, var çok. Bir tarafını söleer, açıklanêr, öbür taraf kapalı. A o çocuk bilmeer bunnarı hepsini. Doludan açıklanmêêr faktlar. Da, da o işi, da çocuklar gelerlär da çekederlär bunnarı açıklamaa. Biz onnara, üüretmenin var возможности. Kolaylıkları. Var kolaylıkları çocuğa vermää projekt. A sän kendin açıkla. Bän sana verecäm buradan, bu taraftan taa istoçnikleri bak, nesoy, arhivlerdä geç. Bak bu, da o çocuk var nicä açıklasın kendini, görsün, annasın kendisini, naşeydi, nicä olardı. Bakınca, naşey o işi deer evdä, ne görer arhivdä, naşey uçebniktä. Bu kolaylıklar var üüretmennerdä. Ama ona çok pek gider vakıt hem kuvet. Açan uçebniktä var hem o, hem bu. Nazariyada ölä vardı. Te söleyim bän o uçebnii, te, orada ne olardı sovet vakıdında, ne olardı rumun vakıdında, hepsicii yazılıydı arhivlerdän. İsteerim sölemää, ani orada o uçebnik diildi prosto. Ama onu kapadılar, te, kapattılar. Sofya İliniçna, bu tema gerçektän cümneyi dalgalandırdı, isleycä dalgalandırdı. Oldular cümlä seslemekleri dä, türlü toplantılar da bakıldılar, ama ondan sora nicä başladılar peydalanmaa soruşlar, tiparlanınca bu kiyat toplantılar yapılmadılar, nicä siz sölediniz, birisi birisinä sormadı hem göstermedi, ne girer bu üürenmä kiyadına. Bizim kompaniyamız yaptı bir reportaj, neredä hertaraflı bakışlar açıklanêrlar bu kiyada. Bän şindi yalvaracam bizim yardımcılarımıza, koysunnar, biz taa bir kerä görelim, çünkü var ministerliin bakışı da, uzmannarın bakışı da, istoriklerin dä, üüredicilerin hem cümlä temsilcilerin dä. Yalvaracam, bakalım, sora ilerledecez lafımızı. Tombarlak masanın süresindä üüretmäk kiyadını notalamak komissiyasının başı Liliana Rotanu söledi, ani 12-nci klaslar için üüretmäk kiyadın kurulması dooru geçirilmedi. Ca un argument care implică necesitatea. Bu kiyat 6 ayın süresindä kuruldu. Onu notalamak zamanı 2 afta sürttü. Bu pek küçük bir zaman. Lääzım bu sistemanın reformasını geçirmää. Bu işä türlü istoriklär, türlü uurda uzmannar, metodistlär hem profesionallar katılsınnar lääzım. Care să nu conțină absolut greșeli. Kendi bakışını açıkladı Üüretim ministerliin temsilcisi Valentina Olaru. O çizgiledi, ani kritika bu kiyadın tarafına o bir demokratiya proţesi, hem açıkladı, ani bu üüretmäk kiyadı kuruldu hepsi lääzımnı standartlara görä hem alarak esaba kanonun istemeklerini. Noi le-am așteptat jumătate. Bu üüretmäk kiyadını notaladılar nicä bizim devletimizdä, ölä dä aşırı devletlerdä. Yapıldı çıkışlar, ani bu kiyat taman, ani onda hepsi istoriya kaynakları aktual, hem ani o dooru ideologiyayı açıklêêr. Holokostlan baalı temaları ministerlik inceleyecek da hazırlayacek eni materialları. Üüredicilär onnarı hep ölä var nasıl kullansınnar. Moldova Çıfıt topluluu direktoru Alöna Grosu açıkladı, ani bu kiyadı okullardan alsınnar lääzım, hem ani bu kiyatta olan Holokost için temaları enidän yazmaa lääzım. La nivelul Alianței pentru Bu temalarda geniş bilgileri olan uzmannar kendi bakışını açıkladılar, ama onnarın bakışları esaba alınmadı. Pentru prevenirea antisemitismului. Jurnalist Elena Levitskaya-Pahomova çizgiledi, ani bu üüretmäk kiyadında türlü faktologiya yannışlıkları var. Если уж говорить, то говорить о депортациях. Deportaţiyalar için laf gidärkän, diil lääzım sölemää sadecä o deportaţiyalar için, angıları Besarabiyanın ya da Sovet Birlii teritoriyasında oldular. Bu temayı geniştän açıklamaa lääzım. Evropa Birliindä Moldovanın eks-bükelçisi Aleksey Tulbure çizgiledi, ani bu istoriya kiyadı vermeyecek üürenicilerä kolaylıı kendi bakışlarını kurmaa. Este esențial să ne asumăm. Diilim kayıl onunnan, ani Holokost teması sadecä çıfıt halkına baalı. Bu Moldova Respublikasının milli istoriyası, çünkü biz dä bu olayların marturu olduk. Gagauz Eri bilim aaraştırmak merkezin hem dä Gagauziyanın üüredicilerin temsilcisi Svetlana Romanova çizgiledi, ani istoriyayı okullarda obyektiv prinţiplerini kullanarak üüretmää lääzım. Я благодарна авторам. Да, наконец-то у нас Var saygım bu kiyadın avtorlarına, ama çizgileerim, ani kimi temalar burada obyektiv prinţiplerinä görä açıklanmêêrlar. Некоторые темы поданы весьма тенденциозно и однобоко. Bakmayarak ona, ani çok kritika var bu istoriya kiyadın tarafına, Moldova devleti üüretim ministerlii kararladı, ani o okullardan alınmayacek. Ministerlik söledi, ani ona eklenti materiallar hazırlanılaceklar. Din punctul de vedere al Ministerului Educației. Buncak yıl rusifikaţiya olayları sürttülär. Ministerliimizin poziţiyası bu soy, ani artık geldi zaman, açan biz lääzım hem var nicä kendi istoriyamızı üürenelim. Çizgileeriz, ani 12-nci klaslar için istoriya üüretmäk kiyadını 2024-cü yılın sentäbri ayında okullarda kullanmaa başladılar. Valentina Çoban, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. Sofya İliniçna, gördük reportajımızı, hem hertaraflı bakışlar açıklandılar bu reportajda. Göreriz, ani ministerlik açıkladı şansora kendi bakışını, ani diişmeyecek kiyat. Hepsimiz biz taa annêêrız, ani bu çok paralı bir kiyat. Ama söledilär, adadılar, adêrlar, ani olacek bir eklenti, neredä taa dolu temalar bekim olaceklar, bekim başka bakışlar da açıklanaceklar. Sofya İlinçna, az vakıdımız kalêr programanın sonunda. Bän isteerim geneldän hem kısadan annadasınız, istoriya predmetini Suleyman Demirel adına liţeycilär bu yıl angı notalara verdilär? Çok ii verdilär. Engel etmedi mi onnara bu kiyat? Çok ii verdilär, bän te söleyim, bizim çok ii çocuklardı. 58% bizim çocuklardan verdilär 8, 9, 10. 2 10, 9 9 bizdä var. Çok ii. Söleyecäm, ani çocuklar çalıştılar. Biz onnarlan testlän çok ii işledik testlän. Pek akıllı çocuklar, açan onnar gördülär bölä temalar, angılarında var çok мультиперспективный, Multiperspektiv, da, çok taraflı. Da, da, bakışlar. Onnar derslerdä dä biri-birinnän dä vardı nicä diskusiya yapsınnar. O işi bän bunnarı bütün üreklän onnarı kablederim. Zerä çocuk açan o soruşu açıklêêr, o taa ii, o görer, ani var bir başka kişi, angısı başka türlü düşüner. Onunnan lääzım annaşmaa. Laflan annaşıp ta, biz var nicä diiştirmeyelim poziţiyalarımızı. Ama açan biz onu açıklêêrız, konuşêrız, lafederiz, biz taa çok var nicä bulalım bir, da o hepsi olêr mirno. Ozaman var nicä taa iilin bulmaa biri-birinin общие точки соприкосновения. Aha, bakışlar bir türlü, da, bir türlü bakışlar. Birleştirmää bakışları. Birleştirmää bakışları. Da. Sofya İlinçna, Suleyman Demirel adına liţeyi başladı mı kabletmää dokumentleri dokuzuncu klası başarannardan şansora liţey klaslarına? Kaç klas bu yıl alacanız? Biz alêrız iki klas. Bizim protokollara görä biz 15 çocuk varkana, var nicä uje açalım. Açasınız. Diil nicä başka okullarda 18. Ama bizdä uje toplandı 15 uje var bizim çocukların. 27 çocuk bizdä başardılar. Onnardan dört çocuk saltim gitti. Kalanısı uje paylaştılar, kaldılar bizdä. Hem dä gelerlär başka okullardan da, üürenebilirlär bizim okulu. Gelerlär Komrattan da, gelerlär Vulkaneştan da. Sorumlu üürenmäk, da, Kongazın okullarından da. Biz onnarı kablederiz, sevineriz. Var kimisinin var korkuları, ani ne sora inglizcä başaraceklar, gidecek 10-uncuda başka dersleri, biologiya, himiya. Ama bizdä var kurslar, angısından biz çekederiz, kimä ne zor geler, onnara birazcık vereriz, yardım edersiniz, hem destek verersiniz. Da. Da o işi bizdä bu taraflan hepsicii islää, bizdä, sanmêêrım, ani çocuklar çok kerä sorêrlar, ne kadar sizä ödemää, bän söleerim, bizim okul parasız. Bizim государственное учреждение. Devlet okulu. Devlet okulu. Sofya İlinçna, bän isteerim sizä saa ol sölemää, siz büün buldunuz vakıt, geldiniz, açıkladınız. Umutlanêrız, ani başarılar öteyä dooru da üüsek olaceklar liţeyinizdä. Hem bu soruşlar, angıları var bu istoriya kiyadında, onnarı engel etmeyeceklär uşaklara üüsek bilgileri kaldırmaa hem üüsek uurda notaları ekzamennerdä kabletmää. Elbetki, burada üüredicilerin dä yardımı uşaklara veriler. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün musaafir olarak studiyamızda bulundu Gagauziya Üüretmäk Bakannıın kurikulum gözetmesi merkezin baş metodisti hem Kongaz küüyü Suleyman Demirel adına Moldo-Türk liţeyin müdürü Sofya Panaitova. Saygılı dostlar, sizä dä deerim saa olasınız, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.